Dear Mr. Lonely. Kabaks nga ayam na. Si kamot Benny, di ka la maumumang agay ay ayam. Saan ka di nga imbagak? Ano agay ayam ka? Ipaknim numalpas ka? Ha? Anay ko, Saan nana. na? Bautan niya ading ko, nanang. Siyaklatan di bautan niyo. Ta saan ka nagipakni? Ipakni ko dagitoy, nanang. Sorry, saan to na maulit? Gusto na ading Saan ka nagsangit? Papanak manan agi sursur ka dagiti lakok, mabi. Agdalos ka diti balay. Kan labaam dagiti baduyo ka ni ading mo. Sakton ti mangilaba iti kawas mi ka ni angkel mo. Tasan mo akabailan nga ilaba amin. Nadagsan dagiti kawas mi. Uwan, nanang. Nagluto ako iti sidaan nyo ka ni ading mo. Kinalubak, aday di kusina. Mangan kayon tulatan. Uwan, nanang. Naimbag abigat mo, neneng. Naimbaga bigat yumat, nana. Siyak gayam ni Nanam Tina. Asika, anya tinagan mo? Mabi, nana. Ay, maboring ang ngamin dita balay. Nakita ka nga aglablaba, iso nga imasidagak. Takayat ko ti makisarsarita kan ka. Ay, kasta ka di, nana. Agda magaklaan ko ma. Nanang mo ka di kanayon amang baot kan ka? Uwan, nana. Agkabsat kayo nga rot iti makitkitak nga ubing alalaki. Uwan, nana. Ngam, sa bali, ti tatang ko. Kasta ka di? Apay anaranggas ti inam. Iti mano nga aldaw a panagbakasyon ko diti balay ti amigak. Kanayon ko amang bangag ti panagong ungat ti inam. Kanayon na kayo akabkabilan. Jack amo, nana. Ngam, kanayon anapudot ti ulo na. Tunggal agawid anabannog. Ngam ti tatang di kabsat mo, naungat ka di man? Saan, nana? Ni nanang laang mat tinaungat. Kasta ka di? Amom, nasingpet ka nga ubing, kan nagagot ka pa'y. Ala, ilipas man ti lablabaam. Agsubli akto inton madamdama. To umay kayo ikan iti sidaan nyo kani ading mo. Apay nga ta akasasaon ni nanang ti babae akaroba mi. Hala, amangan no nagipulong ka ni Nana Tina, anakin nisturyakan ko na. Amangan no nakaarabid akmanan iti basol. Ay na, agnerbyusak lakat nga rod. Amangan no bautan nakmanan ni nanang. Nanang, apay nga ikarkargayo dagiti kawas ko iti bag. Gapota sumurot kan kaninanam atina. Ha? Apay mat? Imbagkan ko na. Tanasaya at tibiyag mo iti sidong na. Awan anak dayjay. Si kanti agbalin nga anak na. Sumurot ka kankwanan, tagawidan ijay lugar da itangal daw. Jack kayat, nanang. Kasano ni ading ko? Asino nga timang bantay kan kwa na? Jack kayat apanawan ni ading ko. Saan man anatang kanti ulom? Saan amang mangted iti suporta ti amam? Mabain akon ka ni uncle mo, nga iso ti mang suporta kada tayo. Saan ka pa yan anakastrak iti pagadalan itaatawan? Tapirmi mo't arigat tayo. Okay lang, matkanyak, nanang. Okay laang kan ka, ngam saan kanyak. Iso asaan kan nga agkadkad. Ala, agsukat kan, ta sumurot kan kanimanang tina. Hoston, mami, saan ka nagsangi? Amo, saan ang anaranggas? Kabaulan ka pa'y apagadalan. Urean niya ako so ti kayat mong alaan. Kasano kami ka ni ading ko, nana? Saan kami ka din nagkita? Manipod ita, mami ti kayat ko ayawag po kanyak. Siya kun ti agbalin a pamilyam. Sana bali, tagbalinak matanasingpad kan ka. Asino ka di ti kadwata ngagna di jabalayo, nana? Mami, kunam.
Mami. Kasta, ni Dadim R ti kadwata. Nasingpat day jay. Kan, kadwata yo ti katulong ni. Kasta ka di. Awan ka di ti anak yo. Awan, iso nga ingala ka, takayat ko asi ka ti agbalin nga anak mi ka ni R. Anyaman ta ni Nana. Imanugot latan nga alaan na. Marigatan ti inam kada kayo. Saan mo't gaya may stable ti trabaho ti asawa na? Uray pay, Mami. Naglakakan ko na ti panang ipadawat na kanyag. Anda ka doon mga ubing, honey? Iso ni Mabi, honey, ti agbalin nga anak ta. Mabi, agmano ka ka ni Dadim Art? When, Mami? Agmano Daddy? Kasya na ka ti Diyos, anak. Amok amabisin kan, Mabi. Agida sarak laang tamangan tayon, ha? Tulungan kayon, Mami. Saanan? Agis istorya kayon ka ni Dadim. Itatanalpas tayon anangan, kayat ko nga ipakita kan ka ti kwartom. Impadalos kon ka ni Adonis, sakpay ang nagbiyahe ta. Sino ni Adonis, Mami? Ti bakla akatulong mi. Saan ka amadanagan, tanasingpot day jay abakla. Ang ala, umay ka, mapanta iti seled mo. Dito'y abanda ti seled mo. Magustom ka di matlaan? Nagpintas matan, Mami. Naglawa pay. Iti TV lang tinakakita iti kastoy kapintas a kwarto. Ita, agbalinan a kwartom dahitoy. Agmay may saak ditoy, Mami. Wan, apay, mabuteng kang agmay maysa? Saan mo't kitni, Mami? Nagpintas ti biyag ko ditoy. Agkakaimas dagiti makan. Nagpipintas dagiti gamit ko. Talaga nga agbibiyagak abak nang. Jak malipatan ni ading ko. Mailiwak unayan kan kuana. Numabalin la ko maamakan namat dagiti makmakan ko ita. Anya nga tano kasaok ni Mami. Ibagak nga agpasyar kami ijayan ni ading ko. Ang umanugot nga ta? Padasak man nga ibaga inton bigat? Saan ka di nga imbagak alipato mon ti maipapan iti pamilyam? Da kami ti pamilyam ita, Mabi. Kurang ka di pa'y dagiti ipapaay ko kan ka. Apay asa pulong pa'y laang ti sigo da pamilyam. Mailiwak lang amin ka ni ading ko, Mami. Ngam no saan mabalin? Saan kumot nga ipilit? Tapno ibagakan ka. Nang tudak iti dakkal agatad iti inam. Kat sika ti kasukat na. Iso alipatam idan. Ta saan ka anapatag kadakwada. Da kami ka ni Dadim ti mangipatpatagkan ka. Iso asorsorwan na kami mat nga ipatag. Saan nakapasakitan? Babaan iti panangipakitam anapatpataglat tatiin mo na a pamilyam. Sorry, Mami. Ipapaay ko ti amin kan ka. Iti kasta. Awanan ti sapulam iti dinak, Mabi. Manong Adonis, nabayag ka ka din ditoy? Wen, mano atawan ko matan dito'y Nasingpat ka din ni Mami? Ay no apay akas na ti damdamagam. Mano atawan mo dito'y. Di mo pala amo anasingpet, wano saan ni Mami? Nagungat ngamin. Idi imbagak apasyar ko man ni ading ko. Iso nga, kasla mabutengak meten kan kuana. Ay sus, saan ka ngagbuteng? Ipakitam kiti ti panagayat mo kadakwada. Amang ano agselselos laing dayjay. Siyempre, ti kayat na, iso laing ti ayan ti atensyon mo. Kasta ka di,
Manong? Nasingpet ni madam. Itala nga nakita ka naragsak. Itataadakan iti biyagda nga agasawa. Congratulations, iha. Saan na kami apinaay kini mamim? Sika ti first honor iti classroom yo. Nalaing ka talaga. Imala ka kanyak. Anya nga imalakan ka nga ibagbagam. Siyak ti imalaan na. Ala, duatan nga imalaan na. Tapno awanen ti riri. Ang siyak ti mangisabit iti medalyana, inton madanon ti recognition dayda. Anya? Apay manan asika. Wen tas ikan tumat inton sumaruno. Ay saan? Siyak ita. Si kainton sumaruno. Tapnaawan ti Riri, Mami, Daddy. Agbinunot kayo langan ka ni Daddy no asino ti umun amang isabit iti medal ko. Anya? O sige, kayat ko dayta. Ay na, nagbita talaga ti Aldaw, Mabi. Kaano lang idi simmangbay ka ditoy? Ngamita, aggraduar kan. Wen nga rod, Manong. Maragsakan mananda Mami kan Daddy. Tasyak ti valedictorian. Ay, ang mga no agin nagaw damanen, no asino ti mangisabit iti medal mo. Ni Daddy ti akin batang amang yukor iti medal ko ita. Ngam ko na ni Mami. Iso ti mangimarcha kanya. Ay, nagswerte ka kadakwada, Mabi. Nadaan ka itinasingpet a Mami kan Daddy. Kunang amin ni Madam, naunget ka no ti Inam, kanayon nakakano akabilan. Impalagip mo manan ida, Manong Adonis. Ah? Amom, kayat ko launay ang makita ni ading ko. Ngam, saan kayat ni Mami? Ah, sorry Impalagip ko mata. Ita taumatan iti graduation mo iti high school. Anya ti kurso akayat mong alahan iti kolehiyo. Mami, Mhm. kayat ko tagbalin amay sa doktor. Ha? Wow! Kayat ko day ta a kurso iha. Oh, apay mo't aday ta tinapilim. Para kada kayo ka ni Daddy, Mami. Kayat ko, syakto ti mga iwan kada kayo ka ni Daddy. Kayat ko ti agsubad iti amin a kinasaya at yo kanya. Ay na, makasangit ak mata, iti day ta nga ibagbagam. Itapay laang. Kayat ko ti agyaman kan ka. Gapukan ka. Nariknak no kasano ti agbalin, amay sanga ina. Igaad ko ti agadal. Inton makalpasak iti kursok. Biro kak dananang kan ading ko. Kayat ko ang makita ida. Ang malagip dakpay nga ta. Wenno nalipatan dakon. Saan daan na pukaw dito pusok. Nga oray napintas ti biyag ko ita. Saan ko latan nga ibagbagakan ni Mami? Ti panang birok kunto kadakwada. Benny, sika ka din day ta ading ko. Manang Mabi, siga ka ding agpaiso. Ading ko, imbag ta saan kayo apim mampanaw dito eh. Nalaklaka ti panang birok ko kada kayo. Saan akayat ni Nanang apumanaw kami dito ay Manang? Mangnamnama mo't laeng, ngagpakita ka kada kami. Kumusta kayon? Sa dinuti ayan ni Nanang. Aday ti silid Manang. Kat masakit ni Nanang. Anya, kayat ko ang makita ni Nanang. Sika ka din ang paiso, Mabi. Wen Nanang, Kitaam lang hagpaisoan niya. Madlaw amayat ti sasaadam iti biyag ita. No saan ko nga inaramid kan katikas jay. Siguro, agpapada tayo nga agrigrigat ita. Iso din ako makakura.
no impadawat kay di. Aklo na ka nasakit tinakam ko kada kayo. Iti pa nang ipadawat yung kanyak, nanang. Ngam pagyamyamanak, tanasingpat dagiti nangampon kanyak. Impa ay daamin akasapulak. Pinagadaldak. Kadita, may sa akwan a doktor. Kablaawan kay ti baliki, Mabi. Ita, nakasagana akong amatay. Tanakita ka. Saan, nanang? Adda akon. Tulungan kayo, tapno agimbag kayo. Sa dino tinagkapwang. Iti trabaho, mami. Apay ka di. Saan kan nga agulbod? Ibagam ti agpaiso. Tada nakakita kan ka. Sorry, mami. Saan da ko makagura? Utang ko kada kayo amin nga adda kanyak ita. Kadyak kayat ang makaaramid iti pagsakitan tinakam yo. Iso adyak imbaga kada kayo. Sapay ko ma, tamaawatan dak. Sorry, mat iha. Ngam linaw-lawagan ti amigak ti panunot ko. Amok ang masakit ti inam. Amok akasapulan na ka. O kailangan kanya katulungam ti pudpudno nga inam. Ngam akari ka. Saan na kami aliplipatan ka ni dadim? Agyaman ak, mami. Ta saan kayo ang makaungat kanyak? Ikarik kada kayo. Asaan kayo ang malipatan ka ni daddy? Siyak ti mga iwan kada kayo. Ikarik dayta, mami. Pinalubusan nak ni Mami at tulungak dananang Mr. Lonely. Pinagtuloy ko ti kabsat ko iti kursuna, ket ita nakalpasen. Tuy pagayam mo, Mabi. Mabi, agyaman nak iti na ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka nga anak, kan kabsat. Iso an nasaya at ti kasasaad mo. Ket kanitumetten, tapno subadam, dagiti nang padakkel, ken nang paadal ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Mabi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.
Gaputa saan kan nga ay ayaten. Anya? Jojo, di na kumamatrabaho ka na kasta. Ang mumot nga ayayatin ka unay. Hanggang masapol nga agawin na swastan. Gaputa masikugan ni Karen. Ket siyak ti ama ti inawan na. Anya? Di pa'y mat best friend ko tinangisukatam kanyak. Naulpit ka, Jojo. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Ulitak ti agid daw iti pamakawan. Nalabit. Talaga asaan adata ti para iti tunggal maysa. Ket dito yan ti maudi apa nagkita ta. Nagsakit na ito, nga inaramid mo kanyak. Nagasaksakit. Anya ti aramidam ni ti balay, Karen. Lorena, pakawanan na kumaga po iti kastoy anapasamak. Arig na inagaw ko kan ni Jojo. Talaga mat, nga inagaw mo kanyak ni Jojo. Nagbuskol kit di ti rupam ngagparang kanyak kita. Ala, pumanaw kan. Katjak kayaten ang makita ti rupam iti oray kanuman. Maawatak tirik na, Lorena. Katsapay la kuman. Tadumtang to ti panawan ang mapakawanak. Sige, agpakada akon. Darasam ti pumanaw. Nagpuskol ti rupam nga agpakita pa'y la kanyak. Adtoy iha, inyagan ka iti merienda dito'y salas. Agiamanak, mama. Apay ka di analiday ka manen. Malaglagip mo ka di pa'y laang tinaramid kan ka ni Jojo, akayan ayat mo. Diyak manapdan ti agliday, mama. Nang roon ka ti pa'y mismo a best friend ko tinagisukatan na kanyak. Nasakit tinakam ko kadakwada adwa. Diyak ida mapakawan. Saan ko makasta iha? Sursuruwam ti mamakawan, tapno lumagad ti riknam. Manglipat kan, kat mga barwanan ka manen. Ang yaman na kadagita apalagi piyo kanyak, mama. Kat sapay la ko mga rod, tamalipatak ti panang pasakit kanyak ni Jojo. Atoy Lorena, inggatangan kan iti meriendam dito'y office. Amok ngamin, asaan kan tumanan arumwar tapno ag-break. Anya, ngamsaan ko man arumbang ang nagtakpak ka, Leonard. Inak tulat gumatang di tarwar, ano kayat ko timangan? Alakit din. Awata mong dagito'y amakan. Sige ka, agpasugnudak, no di mo ka ng dagito'y ginatang ko aparakan ka. Alaman laangan. Agyaman na kadagiti a merienda, ha? Sana bale, gaputa break time mat, isong ag merienda ta. Ang mga nagpasugnod ka pa yung agpaiso kanyak, no jak awatan. Wow! Nagranyag ti rupa manang Lorena. Madlawa na ragsak ka. Husto ka, Divina. Talaga ang naragsakak. Gaputa mariknak nga agayatak manan. Kasta ka di manang? Ay, nagsaya atan. Mayat ti kasta manang. Di mo isara tapusom itinagan ni Ayat. Wan ading ko. Katsapay la kumata na iduma ni Leonard kan ni Jojo. Sapay la kuma. Tadinan to dadaulan ti panagtalak nga ipaay ko kankwana. Nakaragragsakak, Lorena. Kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ti ayat ko kan ka. Gaputa mariknak nga agayatak matan kan ka, Leonard. Katsapay la kuma. Tatong palam ti amin akarim kanyak. Ikarik, Lorena. Ayatan ka iti si bubukal a kinataok. Jak tupulos aramidan, doan niya ti inaramid kan katisigod anobiom. Mangnamnama ak atong palam amin dagita. Jak lakit di maaklon, no bilang masaktanak manan. Ulitak nga ibaga, Lorena. Jak tupulos aramidan ti kasta. Ipatpatag ka unay-unay, Lorena. Agyaman ak unay, Leonard. Lorena, Karen, sika ka din dayta. wen Lorena, mabalin ka ding agsarita ta.
Pangasim, patgan na kumauray italaang. Sige. Sumrak ka. Agyamanak. Agtugaw ka. Agyamanak manen. Ita, apay ngay may kaditi balay. Kan apay nga agsangsangit ka. Gaputa kayat ko nga ulitin ti angkid daw iti pamakawan. Gapu iti naramid ko apanangagaw iti kan ni Jojo kan ka. Anya? Lorena, kayat ko nga ibaga, asaan ang naragsak ti binangon mi a pamilya. Kanayon na kasidaran ni Jojo. Napilitan ka lang anang ikalay sa kanya. Gaputa masikugak itin. Kan aging ga kanu ita. Kat sikati ay ayatan na. Pasensya kan, Karen. Ngam awan maaramidak iti dayta aparikot yo. Naka-move on akon. Kat awanin bibiyang ko na anyaman ti mapaspasama kada kayo ita. Pagsaritaan nyo dayta. Da kayong matlaadwa ti makaurnos iti dayta. Lorena, pangaasim ko ma. Kasaritam ti asawak. Amog, sikat ti denggan na. Marigrigatan ak una yan. Pasensya kan. Ngam jak mabalin nga aramidan dayta. Jak kaya ti makibiyang iti parikot yo kan ni Jojo. Jak maten maawagan ni Leonard. Imposible mat nga awan signal iti probinsyada. Iha, sino ka dito awagam? Itay payad di ka makaid na nga awag dita cellphone mo. Ni Leonard, mama. Kanayon maten asaan ko ang maawagan. Manipod na idistino iti probinsyada. Madanagan akpaykit din. Amangan mo't no dakas tinapasamak kan ko, ana. Ay, saan ka nga agpanunot iti negatibo, iha? Ay, tinasayaat. Surutam ni Leonard iti probinsya. Di mo't imbaganakan ka ti si bubukal nga address na. Awisam ti kabsat mo, kat pasyaran nyo ti kayan ayat mo, tapno mapunas ti panagdandanag mo. Apay anaramid mo kanyak ti kasto, Leonard. Inayat ka itinapod no. Ngamlino ko naklaang. Pakawan na kuma, Lorena. Ngam natulagan ti kasarmikan ni Alma, asigod akayan ayat ko. Jak imbagbagakan ka. Gaputa jak kayat amasaktan ka. Panagkunam ka di kat saan nakamasaksaktan ita. Nagkari ka ati nagtupulos pasakitan. Adi mo to aramid ang tikas iti inaramid iti ni Jojo. Nga magpada kayo matgayam. Manangalilaw kayo. Pakawanan na, Lorena. Naamiris ko. Anigayam Alma ti pudnong ay ayatag. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agpamarangak ay ayatan ka. Ngam mamati ka man mo saan. Pudno nga inayat ka, Lorena. Ulbod! Ulbod ka, Leonard! Nasayaat mo't nasimbangpot kayo, iha. Kumusta kayo tinapanan nyo iti kabsat mo? Nasapulan nyo ka diti lugar da Leonard? Ma! Ang sakitin na mo. Kasla madudog to'y puso. Gapoy tinakaro ang sakit. Anya kami tinapasamak? Nagsangit ka. Kan uray nakla inarakop. Mama, pastor kan na kami, pay. Di taulit di pagsasaritaan tayo kadamanang. Agyaman akiti Diyos, Lorena, iha. Makita mi manantisigod a kinaragsak ti rupa. Wan, mama. Gaputain inot ang nakalipat kadagitipan nakapasakit ko. Nasayat no kastamanang. Kat, ada ka din baro a love life mo?
Blooming ka nga, min. Awan, ading ko. Bay ampay laday ta ayat-ayat dita. Ipas na ko kit diti ag trabaho. Taday ta ti kasayaatan nga aramidak. Anya? Ang manang Lorena, di mo ko mairikap tapusom itinagan ni Ayat. Laglagi pom asaan nga agpapada dagiti lalaki. Husto ni Divina, kabsat mo iha. Agayat ka manen. Amok nga dan tumatlaang pudno nga ayat, asumangbay ka. Nalabit akas ta, mama. Ngamno ita. Jak pay lakayat ti makiayan-ayat. Tinapatag. Nakamove on akon. Kan naragsakak manan. At pag napagnaag man pa'y diti parke. Kayat ko ti agpasyar manan iti day ti alugan. Ay, agpasyarag lata dito eh. Oray awan ka date ko. Kumusta ka, Lorena? Leonard? Ni, sika ka di nga agpaiso? Wan, Lorena. Kumusta kan? Talumat na atawan, andita nagkit-kita. Ngam nakapimpintas kalata. Panawanak dito eh. Kan may sa, amangan no agungan ti asawam no makisarsarita ka kanyak. Kinapudno na. Duan atawan na pimusay ti asawak. Gapo iti panaganak na. Tilaangan anak mi ti pakalaglagipak kan kuana. Anya. Day tatipudno, Lorena. Katsapay la ko ma. Tanapakawan na kon. Leonard, lipaten tan tinapalabas. Nalabit. Talaga asaan adata tinaituding iti tunggal maysa. Manang Lorena, kasanungay. Nukid dawan ni Manong Leonard nga agsinublian kayo. Anya ti makunam? Imposible mat ama pasamak dayta, Divina. Talon atawan tinapalabas. Sipod nag-break kami. Kan maysa? Adan anak na pangibukbukan na iti atensyon na. Ngam kasanuno bilang tamapasabak day ta iha. Aklunam kadipay? Ay, ayatom kadipay ni Leonard. Mama, nakalipat akon. Kan, saan kon nga ay ayatan ni Leonard? Sigurado ka, Manang? Sutilin na kadimanan, ha, Divina? Ala, bayamon day takabsat mo, Divina. Ituloy tayo kit din timangan. Apay ka di nga inawis nak di bye-bye. Ada ka di napatag nga ibagam? Kastangag peso, Lorena. Napatag ti ibagakan ka. Katsapay la ko ma. Tadi nakagura.
Anya dita, iba kam lata. Lorena, mariknak ngay ayatan kapailaan. Kat numan nugot ka, kat ikanak iti may sapa agundaway. Litupak dagiti nagkurkuranakan ka. Kayat ko asikat ti agbalin amay kadwa nga ina, ni Mara nga anak ko. Leonard, kayat kumat nga iba ka? Ana sa kitanak iti husto, gapo iti napasamak iti ayan-ayat ta. Inkarikon iti bagik asaan akon nga agayat. Pasensyakan, ngem saan kan nga ay ayatan. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Kat no agayatak tupay, panawan laangan ti makaiba ka. Ita, agtultuloy pa ilaang ti panagdaton kanyak ni Leonard, Mr. Lonely. Ngem mabuti nga kon amasaktan manen. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Lorena. Lorena, pagayam ko, kas ko na ti inam, di mo isarata pusom, ken ayat. No san man ani Leonard, bayam asumang bay ti baro nga ayat, itibiyag mo. Tapno mananam mo matiragsak, nga itden ni ayat. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Nalabit at talagalaeng asaan ada kayo ti agkagasat, kadagiti immuna nga ayat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagam nagpailinga di tinagan na Lorena. Manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.